ingi kiabete. First aiding was a problem. Ekora banda bange ina banda be ngonje ngale first aider lakini ndi saulio konyora besa. Na umano yu akwete igo isaulinda tebenga kukosa maarifa na hali ya kujua. Igaba minto ntogendere ko chibusio na tuigenire nga ayatu abekire na tokonye bagusinko ngore tokitore nga nyasaye gatutongerete nsengia lakini ndengendokora dokuruka flash floods. Tali kuroje liba guja ara bali bamenya to bamanyire go swim lakini angakinera machara chekuru bitunu goro akonyore buo ngiokora pia mono. Okay, mbiemono sana so wikira na studio na baigo gosanga imetinga emibasokano ani mengere na ndento chitoka gotobe to koligia chinga kichinde tobe to gosanga so mo mbiemono sana manchi muri kwa bere gosanga ntu kutona chagite agosemira kwa nda kwa bere kwimanya amange gwetera omugeni weri tukolia rero kolende tiangikira bu omoelio asumurubiri wense yo bonchedia atumera ne weekend litkurejo master bitobe gosanga so bwa mokolende to skatonyegera murubiri gwesabali uboncheria ngochore asegeke kiribose igitare na Frida Kurubo onye nikena chibichani yobira mukela sole asenchira ya bene na renyanchama abige pia mano. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Omogusi ine kwabiri gukuriye skuru ngiya asura abikira umwana wo cingekero cingiye cy'amasomo bono skuru ya Sister Mikaela Girls Secondary School yuko tukase bara ya Kisi Oyugis angena Kadino Tunga High School Musocho naryo licibuli yao niko babwate birasi biya ebigare asabana bagosomera buya ebyo bire bicenu asibiko babwate nyomba cyo kurara cingiye nande cincenu kirage aborokiko bagosoma se skuru ye niko bali abacenu naboigo babwate cimbwa cingiye kirage abali bagosoma se skuru ye niko babwate bamanyi bigoro ase otawwenga mwano takonyora seme cingiya mbabwate computer lab eyurengiya asabana bagutumika ci computer kwemanya naboigo gosomera mbabwate boigo science lab asabana bagokora megilivige science eyubwate bintu byonsi asumwana waranyara ubumenyi bw'igoro niko babwate library ngiya ase bitabu bicire ebyo umwana aranyore kisemi elyo asaserie asajiga ligaragiya akomwana mazingira maya yogosomera niko boigo bagukina ci talent cy'abana asibabwate scouts music group nemecheso ao Onyolinga aigaboigo niko bako kinyo mwano kebo Kristo asamange batari na kobakira esimi agirira muretu mwano anyora masomo aigoro Chando yo okoretwa anene mono negento gikuru kuma human papilloma virus. Human papilloma ni virus na endekara tukuri ntumaite virus ende yose tiri kuweneka ikina kigento tumanyite iguru yechi virus. So yene virus ya yemo umuntu akonyora gwetera wakati wa kushiriki katika tendo la ndoa. Unapata kama wameshiriki na mtu ambaye alikuwa na human papilloma virus ukwambukira kuburiro ugo kwanyare virus yeye kwabera nero nande virus yere chire chi type chinyinge kurwa yamo mpaka chieta 100. Kuikira bono
ayebunu mwagachi kwa manyire duka okugenda kujia bintu byonse biri gukorera emirimo yao. Osmo Traders Limited nigo babwate chitali chokwaranse ase nyumba yao nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebintu au byokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage guswa Kisimi ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Happy Sabbath, happy day omwanju muligire bigata seni Kiandizi television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwe Sabbath no moroberio okoretwa ase orekera lituko lya Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia oikera chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwe Sabbath abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito nga ngomonto oyo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubike bya ngabona moyo negoka isaranza yonkugore byage yigore linde ndia matukonsi no mona matebe omoriri oyo rero naganire ubugima bwao asenjire nde ngomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amunaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberi oyo where your treasure ari asubi asibirengere byagobire ari no onyego kwa Yesu Kristo teko bako ngumorizi onyago koranderio omuntu nga karwense mwego nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba tokurigereria na koerera anene alianyare ko bagakwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu intukonyara ko batogosaria so mugondo Eden nande twarangeri wase riogi turi ororo rigotebe nga missing ayore inchwe onyara ko ba part of the family tiyo buruti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo isana 33 na byonsi na momentero ase entunde ya gatatu neyo mwerio igotogosoa ime ya request tower amariogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center igotoka somo chiobosongo nigotokwegookeria kurwa bogwenia wetrasa marioga yo kurwa se chinse chesko ngorwaria tora marwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito ngoro cross mora daktari kwa company ya Super Medical Center igotoka somo chiobosongo igangorwa ritora marwaire amange ande karawa ajine ntobwate chi machine chigokumureka chiarora ngikero bobe tigo kumureka omubere omugima gwansera omotu mpaka inse na ichigo toteingi kerebo bya marwaire tiobwate twamanya gokwa mariogo abana abane machine engomurekere yarora mitando kiabwate twaba mariogo aitongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngiri golisi amariogo aito na bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara wa kiresimi na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chikobwatia 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire ga nande bagwenire igo totwara bwoba bonde bwense kara bwachire use kwaranyura mariogo munali anyagitari kwangire koigubuya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole
Water Studios. Ugochaka omotinyo yiga ogatano na kabere Imbea Ndizi TV. Chisegi Omoroge Esisano Makora makoka mamu kwetu tupata musiki naenda mambi ye mna toko baka mambiga tigandoro kenanga nanje kenancho mondo ke gwetansa igandoro senga bare moyo Obwanchani Mwanya Omwando Umetengi mechale yao sipini gana yo nyereka to mukungu wacheta kare Nikera litukuri Jumatatu gweka Ijumaa chinsebere nenusu chabutuko Ngombe tuko mumizaki kibona Omwando Mechi Maboru Naona ngoma imeshika sana. Lazima nitese, ndio maana nimeileta studio. Karibu E-Generation Studio. Asante. Walai, nani kama msukule, niezeze, zile vitambulisho. Nipete na such kind of love, baby sing unanipenda. E-Generation Studios igoba bwato bukorera ubuya bunabono mbabwate photo studio asura kukibica cingiya cinsera ekyo abantu bawo baragusunze asama tukare bosyo mbabwate DJ Academy asoko bunduso muzike na wocho kanya cingero cingiya ekyo abantu bararengurya mariko mbabwate audio studio iyo egasoka amariyo y'amakirunuko nagaiga mwanje are nayo gukora bare live streaming na bwigo mbabwate video shoot asibabwate ti kamera chingia ekyo kibosoka kibice chingia kweli komenta nayo mbabwate sound haya iyo erengia asemesangerekano banyole asenyumbere ya Twin Towers lirongo lya gatano na kabere yani 7th floor ibiyumo cyokishi Karibu E-Generation. E-Generation Studio aiga utapenda ayumwanju wegeta sidikia Ndizi TV nabo gutubwate gwetera senjera yo mtandao ya www.ndizitv.net iri guturigireria na boigo gusonje mirubiri yito chinse 24 nyaranka nabo gusonje gwetera sesimi yawe yakoboko laptop smart TV iriyo wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa bus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari no barema bugomba bwate short courses cya BCD na B executive ubuye bw'ukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ibirasi byabo nigo biri flexible cinga kigere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka umugima aborokiya babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurira y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru gusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiwoge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasi ya form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi.
Ndiamana sana umwanchi omuliyeli abita senikia Ndizi TV nebiro binde nande tokumira na asomorobere obwesabali yobonchereria asitokumira na no monchereria bwelitkolia lero oyora bekagosanga na intwe igoro yobonchereria bwaye mwanchi omuliyeli ngo kwariga bene irinde togosanga asowamo gochakabona iga boika omoelio kole na bogoto bwate gwetera sense machichi mitandao sense mo ya Facebook Ndizi TV News Digital baga sense meri ya YouTube Ndizi TV News website www.ndizitv.net korende tyongere bagiri ya bene kwariga ni omonchire bwelitkolia lero atumanye na kyakorokwa aiganga itole na ndembonchire kiboli yao kana karibu sana ndio mano mutangazaji mali tangor quest panombo ingaere masimba astokroka ngabanyakoni primary school formate asetora bageka mata saita kinyombanjira minda nganyomba ndanyoma una wana wandu no ndabu no monjero lyo aseta ni to ya masimba karibu sana somorobyo asante nabo kumenye mwanchi muriria mbonjere likyobo gukora seta ni ya masimba abonjere ngo kora stinga keke yaboniga gukora ndamangana yakoni smith na koni ndabiryo kwa acha kinyomba ego reina remermet garbe yo kasike okay nabo kora tumanye ibintu bikwa gacha kinyomba birebire nimba tamunaboniga mangana ya smith muri gati ko maya asente na investment naro mabati naro ki west pipe njiro ndubate ki kwere conduit pipes nechira nginjirano amone binda okay biya sana manyingo mwanchi mulire ndi kuwachage to bonchirele boira bonchirele bo aso ta bo mana ina bakora samatkara mangi niona bakorera sendia kebe oni go mwa ko ebuna tolega no yo kabira ngata okay ngai wachake ntibega masimba story so kwara ko le bonchirele bonde kormaira asana chakirete matolega nyomane re na chakirete nandi nanga nyombela anendo chenga no ngenda to kommente nyombe okay akirinde ko kware ngo mwana mo kyo kina go chango maite ngamba tukabuse no bo monchereria kanona lego kina na wana kama tukona kinero go chawoja na wana ala karo kana eba tawanga na ine tuoni kuchikobuga karo kana kera ga sini ke chake kumga kere baka mna wana kere na bere tuoni ana okay igombo ara kolete oboncherere go sese familia ino ndi naro lego koro oboncherere kala koro oboncherere na wana yangi nyopenga kinaro ba koro na wana kero mama ko re tuma na wana ko re tuma wana tuma na ko ra na waya do ikira kinga kiyate wanya wana kero atayo inchengo bisoke na yanekera customer ye oja na mona wana una immediate na korte form foiga kore kwenga penje biasare ya yo konetuma na konetuma se ngakiere ndan na ode kingende yani katata nga serious chance kwa hako ekero kukina kora se family ino nimetinga mu watabana bande na kima mu minale ko kwege na se obonchereria ngaketa ali kwege na babande kwata ekero watanga mwana kama rabuna kina karo wono mama na wale ko plastic ya kwa kwa sababu na wale kina ko netuma na wale ko nyoranga wale chuva se kios ngwale ko mochoga igaga kwege no anga igwikire tabano gateba nga tibotiga no ngonchireli oboiga bwa serious ingyo tabogenderete omate buna woniga amatuka kana kaenda imigono buna okere amatukali amaya kero twali ko digente saita twali ko rene ndere ndere toranga migonde nga bono nga na bego koreki ko ndo ko rene lakini wona ngento kya kitega kaba na mamura ba chakero wateru wona migondo ya bere sembe neriro balieito ya chenjiri wona ngento kene na ndekero to koligereria no beche muna wona nge matukali amaya kero serious challenge me wa machare ngemo na ko kombe amatuka rero osmaka kene nge yo koreki na chingeri challenge saita agusi ama iko ya batega to bode migoito lakini ya ngento yo katobwata ne amatoke ne tumagiri to geta sebiti hiyo kolikwanza bio kabio kone ndio aha okay asenga kigwekere to gachaka ko igoro bonchere bya hardware
Wano kero ya ikirete mtua kurete una wani ga o ga kana ro ko asuta. Lakini amarieta ya ko kupito moya. Mwako yo. Na wate ya diwa ya tana na sana. Mwako yo ni mbate pick up. Pick up ya. Na wale kona ndio ndio mwira la chitangi. Na mo supply la chitangi kimasai, na mo supply la wapi. Lakini wana kile kitu kama tukogete. Wano nyoranga ase wiki. Wana nyara ko 5000 mpaka 10000 kwa saa. Oino ko bori maziwo ko bori. Ko mo ke maziwo. Wana karma jo wake sawa. Nyoranga biashara leo. Kero kenna wana nyoranga liwate faida. Na wana tabanga kero ngento keto kiasi ni karata mekenda. Na ne you keep it only in that line. Okay. Kora tumayinga semo yo bonjile kwara to saire yo bonjile we pick up gabo ngaki kwari ko buri mizigo wochiara ngaki yo bonjile warenga seme. Pick up una onika. Ase amatuko karona ngota pick up. By the way pick up na nyamuleta. Ase ngenjo na kwenda una onika uchichi masai yeje. Karona la kwa biashara ya serious. Kwa nyorange mbaya tu. Kipara cha bere mbasa. Because kipara cha masai ya kanyoranga. Kiraro sibuya. Wana nyoranga karonta geta kwa ogenda nchukwe muke mesigo ngire chiro. Kwa nyoranga balwa mbo yesa tingango cha bare ko ngimokeli. Bali ko ngimokeli. No ene chibunda. Chena na ko kare muna na kina ya. Ena obate bunda. Lakini vitu ko liara ronge we bunda. Njenda yetu. Kwa kembra ya alikotwa. Na aliko enda na kore na nganyora masai wale ngawa. Agadenge wana ega ndo kora. Ko ngimokeli mesigo yao. Mpaka ase pale rengia. Alafu oikia. Ochisibe. Chikole kore chira ne wachaka. Okay. Eka kuri iki kakingana na kikwara koleta se duka ya Omoyo okamacha kuigure yawo. Ase duka ya Omoyo na koleta miaka ange miaka 3. Na ra koleta miaka 3. Na yamba kama ne kama mbata ya diwa. Ngona ndio ronda ngam wale minyoka. Ngona ndio musigo kiasi gata. Okay. No kwete kerengereri kigabo nayo monyene ugarora ngati guchu igure ya diwa yago monyene. Mata ditangani. Kero kila sanjiro to asabete cha youth enterprise fund. Okay. Na nyanto masaya ko ngato small. Na na nyorata akambata kuno mosana. Agato wata nenda bune kyombe. Agato achibesa. Kala to achibesa. Kanyonga chibesa kichabuchira. Ona to kachwake safu to karange ngenda tora igorekia. Ni adi wa tora igore. Elinde nyaro to gendo. Ona inche ko manyana ngaswera ni gawa se ya sare. Okay. Kero mo apply te chibesa chiga ego apply te no monta nyene wose mo apply te gikundi. Okay, we tangani to apply te mega kundi. Alafu ababande warenga ababa sejinoni ge kwa mate wanto bande barabara ababa sejino. Jenga tawo mwisho mo gakinga. Je kore. Lakini naenda nzuri ni good relationship. Okay. Kirikinde ngai kwa ngwa maite kwa gwatu bo manyigoro y'ibintu bigabi yadwe. Ebintu byadwe. Muna woneka trokinga ubunangona kwa yanda. Mono. Ase pick up una na ngoleta. Una na ko yetumeka. Okanyanga bantu be cyadwe yana bare ko nange. Matigo na ko nange cha sagete. Ango ta bolenga me ko kero keno wala yere ta kiya ko ta kera. Na njo mano no na fata se piasa rebi. Na wono chenga na ko nya kira. Na yanda ra ko nya kamono. Lakini ndo chenga wora mbo ko ta ki. Tekindi product kichiri wa chakereta se duke yiga. Ase duke kama nya chagata. Ase ngi jona bate pick up. Na chakira smith. Kama chakira smith. Na chakira na mawati. Makayo. Na chicho. Wana kanyara una waliga ase smith. Na igati just on 100 pieces. Kama na 100 pieces. Nganyara within the period of 1 week na akodek na ekod. Wana kango moyo. Ngachaka ko let us meet yan. Again to kenda. Bono ekinanya olata ase hardware. Let's meet. Bono noye tapo adversa, tu adversa kile nyingi. Na adversa tini. Lakini once you make more sales, you earn more profit. Okay. Igo kwa rochinge demand chi customer chawo chale bwate demand rigora sense ma yesimite. Yes, sama yesimite. Eka rokoligereria anka yesimite ga yuko yirusya boro. Yesimite muna ali tangani. Como abangwa na maro bale kwa supply. Ko bwate adi ya sotiki. Ekorkunga mutai hardware. Naona cheteri tangani. Ngo yesimite ana koro. Alafu ngo ye ya kamera. Ngama koronga nyoranga
na umtai na wanda ira no ya 2 weeks 3 weeks ndana ka yore smith bono nga muntu getaga chaka link na bantu akorete smith ko Nairobi bono una vale ko Nairobi ngina simiyo kangwa kaga na wataringa intagete gali ngimo kwanyaranga bakoreki ekero kurigereria ng'aki mwabete mukaigwana na abaiga bago supply mpaka ugacha gutwara ukwigenekera gwatutebi ng'abu kare supply yabo mutai ebali kunyora korenda rekende nki abaiga bako tugatwara ukwigena bono bagachaka ko supply rebinto bona ababanda mate ekibala abaya ebatagete bao ni bwango na baira Nairobi bono ekibala bya tro mutai waka na chwesa waganya smith lakini abana ba koletera ekwero masigo karaba umoira alafu obai chwesa chawa kole bagenda ngwa teria bukare nga wachakete smith na mabati makeigo ngaye ikirete bono kamente stock yende bono asana ikirete ngamende stock yende karama chito ko kole uyu na ndeze twa chito ko kole no muna watu wakama sare binto ngoma nyole demand ya watu watagete ndro muna wone ga se pick up yana ya ngonya ekora ndo konyola igento basa bakorwa ngeyo nami nyoka ukia somo sani ona naro ni swali okoro kwa Nyakunda Isaac nami nyoka ro na kole na mukibinto biribataget wanyene skuru yale kwa gajo ebinto mbiro barasa una wone ga kidi tu form fana una kita ya wa wole wanyone nga waji sabe na ne kidi tu ro ba usaba na wa usaba na ne kidi tu ro 50 pieces one matu meke gali yana nami nyoka na kole na renda kijume kina ki supply na wande kire cheki na yonga na yode chwes na kana yonga kichuma na ngena kole na yona ibo mubwate ubwa mato byano yokonya sensemeli ya Yesu nabo mogokonya nekera abatokonya abalende talia robweka na wange na walenda okonya ndeto bwaterega utarasoso mutima kwa mugiga tukoirana no tumanyenga ekero koirira chi customer cyage ibintu bida ngugo cyagwatiga seduka gaiga ngomoko bwaterana na mara ndibona sana mwachi muri ebite seni kandi TV ni gatwente gusanga imemoro biri bese bari yo moncherera asogente gusanga no moncherera husband kurugaiga sense moya masimba singaki arekoerera iguru yo moncherera wa kondo mwachi muri ile gatarasoso mutima kwa keigo to skatonyegera bwe turasenke kekerbosyo elinde to gusanga amanya Yagi mao mwanchi muri ndego kwariania sentunda ya kabere kinga tugenda gusanga imeyo morubire wese bari yo bonchereria asogenda gusanga no moncherera kurwega ase hardware ya masimba oyo genda tegutumanya igoro yo bokoreri bwaye kundu mwanchi muri eria konyarantara bango swaso mutima komukeigo nabayinku mubolia nga ningo bakugwatenerega ase obonchereri obwiga kolinde twamwaliga ne bene elinde tugenda gusanga asubwamo husband abokora tatebi numaite hardware nebwatega sinyinge noganete kara wikiri gwichi simiti ngoko wikiri korwa segari bikwa myokire kwa irire chi customer ningoli ugo chagwatega gaida o manaro hardware nebwatemere mebe ko unawoniga mwana naroto gocha twara butanera mwana yuni gakoro ko yustaradi ngaro moduya mwana yitwa gaga for the period of 3 years ngajagete ndemo ya nyomba nimbata abana wale twins mama wa tarengo skuru alenga ono mwana oyo akana kogera nyumba tokamora bune trust ono kero plan tiko chako muna nayo tete ashara masimba ngatakandi ko monto moya abayigo libana bagasocha este bada banga ngo kikoliko monto moya abadali bano iro mwana oyo ngaro twanya kama na ndege ndokenda pono yani na twa dikere ase gase ai no mwana oyo yata 44 ase ngeje wole merwo
oje kifani chonse chiri cha chenya lakini nende ni mo promise thing ama tuko kitaka ni mo record because grade ya wata C minus wono toko ira na se walba con kelia smith na wona ya moro smith ya nyomba ngota kere ya kole ya be kuno ile ya kere customer yaje ni mwata ya muraga murana rero la dio kataligoska era no wale customer bune gocha na wa como be smith customer ta que usene que ya ataka onye karanga na to como tomato materia como queremos sigo ahí de customer to se vindo no na to bueno murana maro kero ya quiero usene smith que por hacer gali gali botando buna kero que smith sa 11 sa nan ya boto con boco nyore gali que era sa bueno kero kwa nyore gali era iro bueno ma dio con nyaranga mura ba chira ta sabe gas pa que smith na ta sabe gas ko ba matenga that is their responsibility pa que smith ba que nyomba na songo ko wale kwa na ne wa mboli yo mo na ro na woni ga kurunga ko nyaranga kero njage to kuruka ngo ka sa moja lakini mo na ro yo opita oboyo pito lio wate adi mo muroyo na ro jongi ode adi ni mo ta ke fugo ni mo trust ande no mwege tanya ko gochoga okay ekara kurike ekara wacha te bona eduke yago maybe ekara kwata tio moruyo go ngabono te ko chako woncheria o igabwago na nyana sense meli ha baibole nkibaro chekerengere litio aba iwata biaza una woni ngomate nduna basayo telepad abo monto iwata nga ase ikara abo monto wala to change from the place lakini ona wewe wa tanga ya join to change the place bono kole kwere o gotiga enyombe ibnerewa ne biashara na wewe na ndito biganda ya dio ya yo ta mboli na kekoro kwa okay la boto manyalie to gotumeka bono asengi jongo pesa kwa lobo wana rona banyeri ke tombo dio bono it is common neri tombo neri italiano matawana barwa ko re soli de tombo ne mboga neri ya basori neri ya yo rolera bono wo sanga neri ya ko praseri ya basori ya ko ire market neri ya market bono matawa mo na yo ngano mbo ko nyoro mo nda ko miyoga ngio tachore tes bonyo kaliro bombo akekene na bogo tomanyanga ngaiga ase emochoyo go masimba ntobwate chiadu ya chinde kerkenda yangi kiri okole chi customer chago kwaba goko chiritain mambe naende bacha naende mambe bakoletera chi customer chinde wana mna kwa wole ya sana baadaye mnatorega kero monda tongire yani kire nakina kide kero monda tongire jambari mbari na woniga enjira yo kwan yengo kwan ndo kole kabisa una woni yo monda wake si anda yo mbo anda to mosi onda tero sinichi smith wana wo ke smith yaro kwanyira ngata bati bas usa ko ra di kan to bati transport na motiga onda vinga minjengo lentara mono na wongo kole kwerengo ngo understand because matendro ko nyoro monda wale chas na ndra ta wate chas na mama ida ko mosi ona mo modo mono lina ta ti so lina ta ma bingo onda tararo okay kelkendi ko sense mo ya go ye supplier mo twali to ko ngwana ko se go supplier mo to ko ngwana la ile kanta ro pero me tama na ya madeni ile wonje yo go mosi no man hakime ya sense ya go na ro ko nya go supplier binda kana ko kwa kana mbara mambe keta bucket blacklist mbara mambe keta blacklist lakini nende wamo neli ani tokona ko wa ya la ande kento kende na cheko nyoma te we learn from mistakes unaona ngakira wa supply do sene ngento kwa supply omont ko moya duration ngeto kwa motelinga ya na ko mosiwe tena sangonya na chinga na igo wana wata mariana ko ranje ko ina within a short period of time na ndonda eta sasa mende na bogo tomanyanga challenges kichiri okorora so boncho iri oboiga chi challenge kiraro ngende ketangan mondo na bago choko le into first place choko le biya okay yeo cha wikarenga kigata
kwanyaranga oko de kwere oko bono Ramadan kai Ramadan por café de ni de que así que terengo y como no tabe tikiafu abora asieke aha e challenge ende akalona mate miaka yana nene ke bono na ko kitati nai na ndege ndokenda abantu moro yani tumati usana ke baroje mbai go ta adwe ko mapema bono kana go ya adwe ya ngekina roma ya kitenda cha asili ya sana bono abantu baroje ko kabanya chi ali kitani no chikola tasmi se chikola ta material yata bono kwanya oranga ya adi mpaka na yo ta wate plan yo ko igora ire Waka igora chi adwa wana kala igora wana smith yoro che by the way smith ga ke go tele to koni 30 shillings yo kanya asikere smith kwanya ranga wana bula wana gas smith currently ya sani at 920 kwanya ranga wana smith karo to nyola 70 ngaba mrango be kabalele ko so kibale ya ngo imokere na sekoira alafu kiare neto ganyete wana kwanya ra betaliana ngwa kanen accounting go ya kanan kwanya nga kenenge ko tik lakini kwanya ta some person yule nga wana tra wa bale ba ta ngare kanere ko ra bwaye yani minute competition once the competition is there biashara ngawanya lakini mondada kana ya competition ngo kwanya nga ndio ya ko ya wana kwanya ramna kato kwanya enga kinalo to ko ni smith 920 kwanya romo da ko ni 890 ako na mbake pake pot ori guys lakini rada siria wa customer wana jembangi nababo ori ga ka diga to digo dia na ko nyanga na mo joka na dira ya kwa ra sa ko lakini kwa nyanga ya poro mutinya mo nje na mo nyo ni weekend tali na to ye nya sai ko kirkinda abantu ngo twara bale ugoba sana abana yango tutebya bukarenga mwabete mokonyoro gusirwa konyara kibesa kubasike ganja kilikia basaya kirkinde mbose mikiora abego ko mu nchiriri ulisko gali abo nchiriri mbaro bakwimukiye loan bachakere ubo nchiriri lakini batwara ugoba konyara ngaba endla bosika gose konyara ngaba babiri bagosakorwa ekegera ngaba singi comment ino bonchiriri bolia abasingi wakane loan yeri nkikeliora abego ko basela maana pi njanande ngora kira mga kokortunga Emilio Kipaki ngambi ya mono na ya sarai tiara ale kitara kira jingoro mga ko Emilio Kipaki na kigarate abasai baka kole kore baka mo chikwelika na woni gento kama to kole ya mangana youth fund na women enterprise fund na uwezo fund omondo nyala tutase se ito ya Kenya ngipake nyala ito wana una ndoto na tengara chaketo kwa seguru na chaketo na 50,000 tukakina abu 100,000 tukaja 200,000 tukaja 400,000 wana ya isava wana na women enterprise na abantu bamate muna wani ga bakobo kibese kipaida we kile interest free kibese bawo charge 5% ekyo service charge bawo charge when kwenda 500,000 still mo ko pay 500,000 yo tumatinga inkia abantu baito bago tu arogo en aronero abantu baito abapsi wachito bagatua kibese kikero kuligeria se kinsemo kinde muna wona wichikoiko uligeria wichi sigisirora uligeria ne kinsemo kinde bali bageto kumanya ore kibese karne kigali babwata bagotara wano musia kitaga smeke rwege ndege korukunga eto kolia wano ngumi ngaro ndrebata kaliye ya gorangora tabande kuna wandi kana tabi mo so yito tenda asewe koreke si count yo ito korukunga to small yo material wa acha no yali bat masawa tla kola no yana masawa ito sesta ison omanyanga ito se chinchiraro ne chia ken una yuje nganje to tabe ken sorry nganje to tabe ken kere chiraro ngo kora na batoko koraki na batoko toko na tuachoi cha toko nyi okay karungo mseme bwa gocha so mwancho mwagereria na ndo bali ni gocha seduke yiga
oyo na spalombogo gukwana ombo hardware nero yo kinga kecho kana ko interviewed nigongo ba aligani ko chase duka yana ya ombo hardware nigongo ni mpia na sama ya rense na nengo kana tole free delivery lakini ya se distance era ndanda na boto kwana tuiwana na twa ranga mafuta na kyoko bekanga igongo no lakini ala tabas kinga kecho kyawani ya abasae tigato changa muke kinga kecho elendo to nyare ko tegemea alafu na nyare ko nyara ngatu create employment ikia sawa sawa bami okay yemo sana ombogo byabona sana manchi muri ele na kwabere ko igwato gosanga nero ombogo ko rasenseme yiga ya masimba oyo betaka guchakia obonchirele bwaye botumika chibesa cha yufan na bogo na chabere chiko mokonya na kwanika nga ngogari yale obonchirele bwaye kondo manchi muri ele ikerabu no to gukorera omurubiri bwiri tukulia lero tumere litukulinde rastora beto komera no monchirele onde ilindabe kagwato semi yake gimagende gutukwete stinse mochichi mitandao asense ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net na Frida Kirubo twara ubuliriria urubia. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ota Studios ugochaka omotiyo yiga ogatano na kabere imbe ya Ndizi TV Chisegi Omoroge Esisano Bakora makoka mamu kwetu tupata musiki naenda mambi ye mna toko baka mambiga tigandore kenanga nanje kenanke monto ke gwetansa igandoro senga bare moyo Obwanchani Mwenye Omwando Umetenye metale yansi kine igana yonyera to mukungu wacheta kare Nikera litukuri Jumatatu gweka Ijumaa chinsebere neno suchabo tuko tuko mu mizaki kibona Omwando mechi maboru Muchando yo okoretwa anene mono negento gikuruku human papilloma virus. Human papilloma ni virus na endekara tukuri ntumaite virus indi yose kiri kuweneka igina kigento tumanyite iguru yechi virus so yene virus ya yemo umuntu akonyora gwetera wakati wa kushiriki katika tendo la ndoa. Unapata kama wameshiriki na mtu ambaye alikuwa na human papilloma virus kuambukiri kuburiro twanyore virus yeye gwabera nero nande virus yere chire type chinyinge kurwa yamo mpaka chieta 100. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemeruburio yaitu yonsi chinsemero ngebere naige bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asese miao enoti sano na ibere inya isato isano nemu ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo